E ta un honor hopi, mas asina hopi great, paso ya, do ku nos skol semper ta haña no, ya, nos nomber di nos skol semper ta haña kos negativo. Anto awor ku nos tin oportunidat ku nos por mustra tur hende nos positivo ku nos tin, ku nos muchanan, ku nos leidernan di e skolnan, i nos ta hopi kontentu ku nos haña nos chance di bin kinan serka Minister Otmar, i e ta hopi kontentu tambe ku di nos proyekto i nos a bai duru pa nos proyekto. E proyekto ta bayendo bon. Nos bai traha un greenhouse, un otro mas grandi. Nos bai pone un aquaponics den dje ku ta ku kuater baki, un baki grandi ku awa, dos baki ku mata den dje, un otro baki mas chikitu ku awa sushi. E awa ku e piskánan ta manda pa e matanan, e resto di awa ku e mata no mester, ku e sushi, ta bai pa den e baki awa sushi. Despues nan ta bai tin un pump ku ta recycle e awa, manda e bèk pa e piská. I ora asina ta keda pa bèk pa e mata. Wèl, e bèrduranan nos por usa nan den nos mesun kushina na skol òf nos por bende nan. Nos a kuminsá awe, anto e proyekto nos bai a kaba kuné djaweps awor, anto pa ful e aktividat aki ta kaba dia 7 di novèmber. Nan por bai riba nos Facebook page, ku sa ta Aspirant Opleiding, i nan por bai vota riba. Nan por vota anytime. Dus al promé ku 7 di novèmber, nan por vota pa kualke skol, pero mi ta agradesí tur hende pa vota pa nos, ku ya, nos ta ami ke pa nos nòmber ta grandi, anto ku bunita mensahe pa hende na rònt di Aruba. Anto mi ta desea pa tur hende por vota pa nos.